Luaŋ kä ɣöö dee raan wä kä Facebook ruac mɛ bä raan wä lat kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nɛy diaal cikɛ cup. Kä my Facebook a dɔ̱ŋ tɛkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ bi lɛ wä cup kä your Facebook. Tämɛ rɛw ti göörä ɣöö banɛ share. Mi nhiam, ɛn tämɛ cɛ jɔɔy ɣöö wut cual ma bo̱o̱ dhɔl. Ci tɛ cam yɛ lat kɛ ja̱a̱ŋni. Ɛ gɔaa ni ɣöö banɛ ŋa̱c kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä gɔaa ni ɣöö banɛ la̱t nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Ma bo̱o̱ dhɔl, kɛ 3 day ago kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr cikɛ wä duɔl kɛn kärɔɔdiɛn. Mëë ci Makal Kuɔl, mëë cikɛ bä gaak kɛnɛ Puɔl Naŋ. Ca bi ci kɛnɛ wä la̱t ɛn tämɛ ca ŋa̱c wä duɔ̱ɔ̱r cɛ jiääk. Ma bo̱o̱ dhɔl ɛn tämɛ ca jiök kɛ piny ci ja̱a̱ŋ buɔɔr cikɛ wä duɔl ca lar wä ma bo̱o̱ dhɔl. Ba nɛɛkɛ diaal tëë la cual i̱ unconfirmed diaal. Ɛn ram dɔ̱ŋ bi rɔ ko̱n nɛɛkɛ jɛ mɔ ba ma bo̱o̱ dhɔl jiök nuun ciö nɛɛni ku diaal. Ca jiök ɣöö nuun ciö nɛɛni ku diaal a can ba nɛɛkɛ ba kulɛ rɔm piny. Ko ca ŋa̱c ɣöö mëë ci wä tuɔɔk kä Makal mɛ ca Makal Kuɔl wä jiök ji̱n jiök mɛ ci dee thiec nɛnɛ i̱ ŋu nak kɛ naath. Ko ca guic ɣöö Makal tämɛ ci wi̱cda göl ca wee nɛ ma bo̱o̱ dhɔl diaal ba ma bo̱o̱ dhɔl ba jiök ji̱n nɛɛku diaal nuuni kɛ nuuni ciötkiɛn. Kä ba tɛɛt ba tha̱a̱ŋkiɛn woc ko̱n tämɛ ca ŋa̱c ɣöö buɔw cɛ tekɛ ko̱r kä Wulaŋ. Ba tɛɛt ba kä luɔc jɔw ji̱ Agulɛk diaal ba kä wä naŋ inɛ ba kä nöŋ buc ciök. Ɛ can ba ko̱r ba tɛɛr thɔŋ mi. Ban mi go̱o̱rkɛ ɛ can ba ma bo̱o̱ dhɔl ba yiɛn piny. Ba ma bo̱o̱ dhɔl ba jiök nuuni ciö nɛɛni ku diaal unconfirmed diaal. Ba ciötkiɛn ba kä naŋ kä Jubɛ. Kä riɛn nɛni kä ja̱a̱ŋ buɔɔr kɛ ɣöö kɛn la wee pɛlikiɛn. Ba nɛ ba ma bo̱o̱ dhɔl jiök nɛɛku diaal nuuni kɛ. Ɛn ram ma raandu tɛni kɛ Bentiu tɛni kɛ wi̱ni nuuni kɛ nuuni li̱i̱du. Ɛ can ba rɔ̱diɛn kulɛ wä ni rɛy lɔɔkä. Ɛ thia̱k kɛn gaa lɔɔkä. Ruac mɔ tämɛ ca lar wä mi ca dol after mëë ci Puɔl Nam mëë cikɛ bä tekɛ mi kelɛ kɛnɛ ŋädɛ. Kɛnɛ Makal Kuɔl. So guani wä banɛ nyinkiɛn banɛ kɛ ŋäc. Ɛ cä mi ca lɛl ɛn ɛmɔ wä ma bo̱o̱ dhɔl ɛn tämɛ ɛ jɛ ram mi ca ɛn tämɛ Makal Kuɔl dɔ̱ŋ ba woc ba ma bo̱o̱ dhɔl ba la guädɛ ko can ba kulɛ bi use. Kä rɛwdɛ min dɔ̱diɛn ɛn kula rɛwdɛ min kula dangerous ɛn tämɛ. Tɛ nɛy da̱ŋ min an ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti tɛ ruac mi lät ɛ wen ɛn ɛ tɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti ci jiɛɛn. Nɛy da̱ŋ bärɔw ɛ tɔ cikɛ jiɛɛn ci wä kä Köpɛ. But as we speak now cikɛ gulɛ bärɔw. Kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäŋuan. Cikɛ wä kä Köpɛ kɛ wä ba Köpɛ ba wä limɛ kɛn. A dɔ̱ŋ tɛɛr ami a gui̱i̱ kä Köpɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kɛ kɛn ci luny jɔw cikɛ luny kä wa̱a̱ thiaŋ. Ba na kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäŋuan. Wä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ piny tha̱a̱ŋkiɛn bekɛ kɛ ɣöö ɛn riey nhial ŋotdɛ kɛ ja̱l kamä Köpɛ kɛnɛ Jubɛ. Tämɛ Köpɛ wa ca lim, ca lim. Ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ luny jɔw cikɛ luny kä wa̱a̱ thiaŋ. Kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ɛ ti kɛ nɛy ti te kä mission kɛ ɣöö wur inan cɛ ciöt ɛ pa̱t wee mi nan. Ɛnɔ ala dhol bärmɛ. Tɛ ram mi ci ciöt ɛ bɛ kamä. Ɛnɔ. Tɛ ram mi ci ciöt ɛ ben kamä. Cualɛ Lual Wuboŋ Wukelo, Lual Wuboŋ Wukuny. Jɛ ram mi wa ba naŋ kä Köpɛ. But cɛ na kulɛ ja̱ ɛ Lual ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti la dholi nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th tɛɛthin kä Walgak kɛ wä ba̱ny kɛ jɛ kä Walgak ni ci wä kä Köpɛ. But gar dɛ nɛy da̱ŋ bärɔw yi luny jɔw thiaŋ. We don't know wä ŋu ba design tämɛ kuɔn dee kɛɛliw ɛ ci ben tämɛ jakä wa̱r kɛɛliw. Gua̱n wä information ikiɛn ti banɛ kɛ ŋäc. Ci yɛn nɛy diaal kɔn mi ji̱ ram mi tekɛ Facebook mi teni ji̱n kɛ page. Mi ji̱ ram mi teni kɛ Facebook mi dɔ̱ŋ la wä kä lany gua̱a̱ wä tiri banɛ kɛ la̱r nɛ kɔn. Nɛy da̱ŋ bärɔw yikɛ luny jɔw ka kä wa̱a̱t in tämɛ out of nɛy da̱ŋ wäl bäŋuan, that mean nɛy da̱ŋ wäl rɛw ka rɛy rɛ̈k kä Köpɛ. Ti kua information ni kua kä thöp. A ciɛ yɛn gaat kɔn tekä Köpɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ nɛy da̱ŋ wäl rɛw tha̱a̱ŋkiɛn jiɛn kä Wa̱a̱t tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ direct kä Jubɛ kɛ ɣöö ni kam Jubɛ kɛnɛ Köpɛ ɛn tämɛ ŋot rietdɛ lätdɛ. Gɔaa ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ yɛn bi wutdun bɛ te cuŋä. Nɛy tɔ̱ tämɛ ka rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ nɛy da̱ŋ wäl rɛw. Kɛ nɛy da̱ŋ wäl bäŋuan i̱ wän, lakin ci nɛ bärɔw cikɛ luny jɔw. Ɛn tämɛ te ruac thokdan cikɛ luny jɔw kä, cikɛ cop kä Wa̱a̱t thiɛŋ. Gɔaa ni ɣöö ti̱ti̱ ŋa̱cni kɛ kä dee ya Agulɛk ɛn tämɛ go̱rkɛ ɣöö ba luɔc jɔw kä dho̱l tɛ̈t diaal. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ci ko̱r cɛ lɔ tuɔɔk kui̱ mɛ kɛ mi la lɛ rɔɔdɛ kä Wulaŋ. Nɛmɛ nyɔa jɛ lät yɛ cärkɛ ruac nanɛ kɔn lät yɛ mi nanɛ ɣöö yɛn gua̱n ɣöö ŋa̱cni ji̱ tɛ̈ran. Ŋa̱cni jɛ ɣöö kɛ ŋa̱ni nyieeny kɛ kɔn tɔ̱ kä ŋa̱cni jɛ ɣöö lo̱ŋ la̱t kɛ kɛn ɔ. A cäŋ bi kɛn ɛ ɣɔn ɛ puc kɛn ja̱a̱m buɔɔr gua̱n ɣöö la̱tnɛ jɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö ma bo̱o̱th dhɔl jaak go̱rkɛ ɣöö ba yuuth ɔ. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ba Makal Kuɔl ba woc kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ Makal Kuɔl thilɛ mi luäŋɛ kɛ lätni ca ŋa̱c ɣöö ca riɛk in duundɛ. Lakin go̱rkɛ ɣöö ba guäärɛ ba kä ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛ jɛn kua ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jiö nɛɛku diaal. Ɛn ram mi mɔ raandu no̱o̱ni ciötdɛ. No̱o̱ni ciötdɛ no̱o̱ni ɛ kä Jubɛ. Bakɛ can bakɛ wä kaŋ. Bakɛ wä kaŋ ba yɛ moc kɛ guɔ̱r, ba yɛ kaŋ bakɛ yɛ moc kɛ deployment kɛn tɔ diaal ɛ tɔ kɛ ɣöödi. Ɛ can ba kulɛ ja̱ŋ ɣöö ba rɔ̱diɛn lɔ näk kɛ nɛɛkiɛn. Mi ji̱ ram mi te pec gɔaa wä bi yɛ gɔ̱r kä pecdu. Mi ji̱ ram mi te pec kä Facebook kiɛ kä ŋa̱däŋdu. Wä nyɔk go̱r. Wä nyɔk go̱r ɛ wä ɛn tämɛ tɛkɛ wur mi cua kä bä ciötdɛ la̱r ji̱. Ram in kula ga̱a̱cdɛ in ca ka̱m wä bi ti lɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Wur mi cuali Luth Garkal. Wur mi cuali Luth Garkal. Kɛnɛ dho̱l mi la cuali Malual Rial. Kɛ kɛn ca ka̱m ruac ɛmɔ ɛn tämɛ through ma bo̱o̱th dhɔl kɛ dho̱l mi cuali Tuut, Tuut ɛmɔ ɛn tämɛ cɛ kulɛ duɔ̱ɔ̱k kä Makal. Cualɛ Luth Garkal. Kɛ wur mi te diɛn cualɛ Malual Rial. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ca ka̱m list ɛ ɣöö yɛn i̱ nuɔ̱ŋ ɛ list. Ciɛ ji̱n mi wa ji̱ wä yua̱t telephone Malual Rial, mi wa ji̱ wä yua̱t telephone Luth Garkal, mi wa ji̱ wä yua̱t telephone gar mi cualɛ Tuut, cualɛ Tuut Ŋueen, Tuut mɔ jakä Makal ɛn tämɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö jɛ ruac mɛ lat ɛmɛ. Gua̱n ɣöö ŋa̱cnɛ planikiɛn. Kä plan mɔ kuɛl ɛ wä jiɛn kä Bor. Kɛ ɣöö Bor tämɛ ca ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r yɛ pɛn wi̱i̱diɛn. Ca ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɔn ca rɛy lɔɔkä bɛ dee kɛ Bor ca ŋa̱c ɛn tämɛ ɛ kɛn. That's why ɛn tämɛ kua go̱r ɣöö ba situation ba switch. Ba situation ba switch ba kueŋ wi̱i̱ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi ma, ci ma bo̱o̱th dhɔl bi lɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ tɛkɛ mi ca wä la̱t, ca cu kɔn wä la̱t ni cäp. Ɛ ɣöö jiökɛ ma bo̱o̱th dhɔl i̱ no̱o̱ni ciööt, no̱o̱ni ciööt nɛɛni ku diaal, tëë la cualɛ nan confirm diaal, no̱o̱ni kɛ. Bakɛ bɛ moc kɛ, bakɛ bɛ confirm kä Jubɛ, bakɛ bɛ moc kɛ ciööt kä Bilpam. A can ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ bi lɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ mi ca dol i̱ go̱rkɛ ni ɣöö ɛn situation wuɔckɛ ni jɔɔk Bor. Ba kulɛ wä la̱th jɔɔdɛ. Gua̱n ɣöö ca̱p ja̱a̱n ŋa̱cnɛ kɛ. Mi ji̱ ram mi tekɛ Facebook ɣän tämɛ kuanɛ ni ciööna. Mi ji̱ ram mi tekɛ mi la wä live video gua̱n ɣöö bi wä lat bä ko̱ nɛy diaal cikɛ cuk kä my Facebook. Kä dɔ̱ŋ yɛn nɛy ti te thi̱n tämɛ mi wiaa wä share dɔ̱ŋ cɛ bi cop kä nɛy diaal. Mi ti kɛ ji̱ ram mi la wä kä Facebook gua̱n ɣöö bi wä lat. Kui̱du kui̱ mi. Ko gua̱n ɣöö banɛ ŋa̱c ca̱p ja̱a̱ni. Ɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr cikɛ wä duɔl mɛ cikɛ duɔl ɛ ca ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn wi̱i̱diɛn. Ca ŋa̱c ɣöö nɛmɛ bɛ kɛ ji̱. But now go̱rkɛ wɛy kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn tämɛ ɣöö ji̱ Barkɛ Dhɛl ken kɛ ben rɛy lɔɔkä. Canɛ bɛ ŋa̱c kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛy kɔn ci ben kɛ Bor kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛnɛ Bor kɛnɛ Tɛɛt. But now kɛ ɣöö ba situation ba kul switch. Ca go̱r ɣöö ba wä la̱th wi̱i̱ ma bo̱o̱th dhɔl. Ni Makal Kuɔl täm ba woc rɛy lɔɔkä, ba woc ram ba ka̱m ɣöö bi ra, bi dee mɔ kɛɛliw bi ɛ käp, ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Gua̱ni ɣöö ŋa̱cnɛ kɛ. Ɛ? Gua̱ni ɣöö ŋa̱cnɛ kɛ. Ca ma bo̱o̱th dhɔl, tämɛ ci ma bo̱o̱th dhɔl, gat mi cɔal Malual Rial, kɛ wut mi cɔal kɛ Luth Garkal, Cɛ kɛ cu jiök ɣöö nööŋɛ ciö nɛɛni diaal. Gua̱a̱ni ɣöö ŋa̱cni kɛ ti̱ti̱. Plus ɣöö ɛn tämɛ, mi kula information ɛ rɛwdɛ. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ Köpɛ, nɛy da̱ŋ 20 cikɛ duɔth thi̱n, nɛy da̱ŋ 7 cikɛ jiɛɛn, guɛckɛ tin diaal kɔn ɛ la̱t kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Kɛ ɣöö Köpɛ go̱rkɛ dääkdɛ pi̱c ɛ kɛn. But kɔn gua̱a̱ni ɣöö bi na dhil cuɔ̱ŋ ɣöö Köpɛ garɛ. Ŋuäni ɣöö dee dhɔl thuuk. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö Laŋken, ciɛ däk ja̱ŋ. Ciɛ däk ja̱ŋ. Dee gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuëë. But ram mi nan kui̱ go̱r puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛ ɣöö bi wuni kä Köpɛ. Ɛn tämɛ kuŋ lɛ gäi ɛn ruac mɛ ca pay latdɛ. Ɛ jɛn ba̱r ɛmɛ. Kɛnɛ dho̱l buɔɔr ɛ la̱r ɛ yɛ mi nan. Gua̱n ɛ ɣöö ŋa̱cnɛ kɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ 20 ti ci duɔ̱ɔ̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ, mi ji̱ ram mi a kä Köpɛ. Ŋäcni kɛ ti̱ti̱ ɣöö kɛ thuɔ̱k. Kɔn information ni kɔ tha̱a̱ŋkɛ jiäknɛ yɛ kä ji̱ tɛɛr dhɔaar. Min ciɛ ruac nan latdɛ ca ŋa̱c kɛn ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ, ɛ ca ŋa̱c kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca ŋa̱c ɣöö duuniɛn. I don't care ɣöö bä lar ɣöö jiäknɛ information ni ɣä kɛ. Lakin information ni jiäknɛ ɣä kɛ, kɛ more accurate than Nuääri kɔn tin te rɛy ja̱a̱ŋ la lar kɛ kɔn ka̱a̱cni kɛn. Ɛ? So nɛy da̱ŋ 20 ka kä Köpɛ. Ci nɛy da̱ŋ 7 cikɛ luny kä wa̱a̱t. Ko na kɛ wäl bäŋuan. Ŋa̱cni jɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri kɛ kɔn kärɔ̱. Ni kɔn rɔ̱dan kɔn kärɔ̱diɛn. Gɔaa ɣöö mi thiec ɛmɛ ciɛrɛ. Ciɛrɛ kä Facebook du, ciɛrɛ kä nɛɛku kä mi ji̱ ram mi la wä kä Facebook live, läri ɛn a ɣöö ma bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ, Makal Kuɔl, based on information ɛ ŋa̱c ɛn tämɛ, Makal Kuɔl go̱rkä ɣöö dee woc ba ma bo̱o̱th dhɔl ba la thi̱n, ɛ can bi mäc kälɛ, bɛ kulɛ lɔ pɛn kä lɔw kɛn kärɔ̱diɛn. Ko jɛn capɛ nan ɛ lät kɛ Bor nɛmɛ. Ciɛ ta̱a̱ ɣɛɛdan ëë ca na nööŋ. Nɛmɛ jɛn the same thing ëë ca la̱t kä Nathɛr ni. Mëë ca ŋa̱c ci duɔ̱ɔ̱r ku jiääk, cua wur mi cɔal i̱ Nhial Ba Tua̱a̱ŋ. Cua wur mi cɔal i̱ Gatwec Juaak, cua kɛ wä nööŋ, ɛ can bi kulɛ te wi̱i̱ naath. Lakin ɛ ja̱a̱ŋ bi kulɛ lät kɛ piny. But ŋa̱ckɛ jɛ wen ɛmɛ te rɛy lɔɔkä bɛ te ko̱r, kä bɛ Bor bɛ kɛ cop. A jɛn kual läni ɣöö ba ca̱pɛ mɛ ba lät. Ba ma bo̱o̱th dhɔl ba wä gua̱a̱mɛ. Ku la wä gua̱a̱ ɣöö a kɔn a ŋäc a ken ni tuɔɔk. Ca ŋäc ɣöö ɛn tämɛ Tito Biɛl mɛ pay na ni wä kä yio̱dɛ, ɛ dhol buli, Makal ɛ dhol buli. Tämɛ go̱rkɛ ɣöö ba Makal ba woc, ba luaak kɛl ba la̱th ɣöö nɔ. Gua̱n wee ŋa̱cni kɛ ti̱ti̱. But bikɛ pel. Bikɛ pel i̱ kɛn diaal. The more lät kɔn kɛɛl ɛ tämɛ ci mi la lar yɛ yɛn Nuääri, ɛ wee lät kɔn kɛɛl gua̱a̱ ɛ lo̱ŋ. Kuäär nɛmɛ ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ram mi te duer ɛn tämɛ ram mi lar jɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö. I̱ ba pal ji̱ a i̱ ɣöö. Ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Mi na̱kɛ kɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kɛn rɛy lɔɔkä. Mëë pay kɛn kä yöt gua̱a̱mɛ. Kä mi cɔal i̱ Pakur. Kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kɛ män a i̱ ɣöö. Ɣän kɛ gaat Nuäärä. Ji̱ ram ɛn te guic jɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö ti duer mi di̱i̱t. Ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ɛ plan mi ci ja̱a̱ŋ ɛ lät kɛ ɣöö dhɔn Nuäärä ba dhil destroy. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl kä 39 law ɛmɛ lät ɛn tämɛ. Mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ Nuäär ba displace kä Nuäär ba jakä yiëë kä rɔaadɛ. Puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ti kɛ puɔ̱nyni ti kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö yɛn mi kiri kɛ kuɛn ɛ gua̱a̱k kä 39 law nyin ja̱a̱ni. One of them ɛ ɣöö Nuäär ba dhil displace. Kä ca bi displace kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ja̱ŋ wec ko̱r tɛɛr. Ba dhil displace kɛ ɣöö ɛ Nuäär bi ko̱r bi ɛ wä tɛɛr ɛ dhɔaariɛn. Gua̱n wen ti a kɔn kä ŋi̱c. Ni ɛn tämɛ cɛ kɛ mam. Ca ɣa̱ŋ Kuoth ɛmɔ lät jɛ ɛ ɣöö cu kɔn ben ni dholi ja̱a̱ni kɛɛl kɛ Makal Kuɔl cɛ kɛ mam. Ɛ jɛn kual ɛ go̱r ɛ ɣöö ba switch. Ba lät wi̱i̱ ma bo̱o̱th dhɔl. Ku la ɣöö we don't care. We don't care kɛ ɣöö ma bo̱o̱th dhɔl cɛ accept. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ji̱ ram mɔ la tekɛ Facebook la wä kä Facebook ɔ ciɛ gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n ɔ gua̱a̱r wä ti̱ti̱ bikɛ la Nuääri kɔn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ nɛy diaal cup kä Facebook nikä. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn. Tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ca deploy ni. Tämɛ yɛn ɛ kɔn te raar. Tin te kä America. tin te kä Australia. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ go̱rkä ɣöö ba kɔn keep kɛɛl. Ram mi naan ɛ ku support ni kumɛ kɛnɛ ram mi naan ɛ ku support ni ji̱ IO kiɛ ram mi naan ɛ ku support ni kɔn Nuääri ba kɔn keep gua̱a̱k kɛɛl. Ɛ can ba information ni kɔn ba kulɛ naŋ raar. Nɛmɛ ɛ another dangerous move. Kä ɣöö ba kɔn keep kɛɛl. Ba kɔn keep kɛɛl kɔn nɛy ti kɔn te raar. Ɛ can ba information ni ba kulɛ jek kä kɔn. Ba kɔn luäk kɛ yor yio̱o̱ni piny ɛ kɛn. Kä ram mi kuɛ support ni kumɛ. Nɛmɛ mi ker yɛn ni ŋa̱cni wän ŋäcni jɛ. Ca kɔn keep lar kä jɛ wee one of the strategy ji̱ raar bakɛ moc kɛ strategy mi cakɛ bi luäŋ kɛ däk kä piny. Ram mɛ kuɛ support ni kumɛ ɛ sympathizer to kumɛ lakin ŋot dɛ rɛy Nuääri. Ŋot dɛ yot ɛ yio̱o̱k kɛ piny. Kuakɛ encourage ɛn ɛ kiɛn wee tini rɛydiɛn yot ɛ yio̱o̱k piny. Mi go̱r mi tɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ba wä naŋ duel wäl yot yio̱w piny. Ɛ can ba information ni kɔn ba kulɛ ŋa̱c. Ji̱n ɛ nɛmɛ lia̱a̱. Ɛ lia̱a̱. Raan mi jɛ i̱ ka̱m yio̱w i̱ kɛ wä bi i̱ ba na ba kɔ naŋ duel wäl.